Аиԥылара аартуа аҳәынҭқарратә ветеринартә усбарҭа аиҳабы Роман Џьапуа иҳәеит, иахьатәи реиԥылараҿы излацәажәо азҵаарақәа шырацәоу. Гәаартыла ҳаицәажәароуп ҳусура алҵшәа аанашьҭырц азы. Иаҳԥыло ауадаҩрақәа рацәоуп, егьа ус акәзаргьы ҳусура иацаҳҵоит, иҳәеит Роман Џьапуа. Абри ҳаихшьала иҟаҳҵо иахьа, нас, ауадаҩрақәа ацуп, есқьынагьы ауадаҩрақәа ацуп, иаҳарак ашықәс анҵәамҭазы, нас, ҳара ҳазыԥшын, ианаамҭоу шәара шәусумҭа зҳәо ақьаадқәа ҳзаашәышьҭып ҳәа, убраҟа аихьымӡарақәа ҟалеит, убри ауаҩы илаԥш ахь иааиуеит, ҳзашьҭоу ҳәа цәажәараӡам. Шәеиҭахәаԥшырц сҭахуп абри аус азнеишьа. Иарбанзаалакгьы адҵа ишәоуа аума, мамзаргьы планла ишәыду аусқәа рҟноума, ақьаадқәа, адокументқәа арахь иаашәышьҭуа ианаамҭоу иаашьҭлатәуп. Аветеринарцәа реиԥылара иалахәыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан ҭабуп ҳәа реиҳәеит иахьа ари аусбарҭаҿы аус зуа зегьы. Иҳәеит, русура иабзоураны аконтроль зуа шырацәоу. У вас очень важная миссия. Ветеринарная служба — это не только забота о животных, да, это безопасность нашей продукции. Вот этот контроль, который до этого вы озвучили, это очень важно для нас, чтобы мы могли обеспечить безопасность промышленной продукции и вообще заболевания, которые, да, вы контролируете. Вот как-то надо усилить это всё. Сегодня я здесь также нахожусь, чтобы услышать все те проблемы, с которыми вы сталкиваетесь. Как минимум вы будете услышаны, да, и как максимум мы будем стараться выполнять эту работу полноценно, как бы с поддержки правительства, естественно, премьер-министра, нашего руководства нашей страны, и будем взаимодействовать обязательно и стараться выполнять все те задачи, которые перед нами ставит наше общество и государство включительно. Очамчыра араион аветеринартә ҳақьым хада Ахра Амиџьба иқәгылараҿы дазааҭгылеит шықәсык иалагӡаны имҩаԥыргаз аусурақәа. Иҳәеит, иахьатәи аамҭазы русбарҭаҿы аус зуа аспециалистцәа рхыԥхьаӡара шазымхо атәы. Аха егьа ус акәзаргьы, ауааԥсыра ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа рыԥыхра рҽазыршәоит. Арахәи аԥстәи рчымазара ахьалкаау иаразнак ахәышәтәра ҳнеиуеит. Иахәҭоу алаҵақәа аныҟаҳҵалак, алыҵшәақәагьы ҟалоит, иҳәоит иара. Иара ачымазара шбааԥсу еиԥшҵәҟьа еиԥынкыланы ичмазаҩхо ишәарҭан иҟаӡам, еиҭарҵуа лассы, акы-ҩба ичмазаҩхеит, ибзиахеит, ишәарҭаӡам, ҳамч ақәхартә иоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Ари, сара сгәы иаанагоит, шәара еиҳарак нас ҭакԥхықәрала шәазнеиуеит. Ааи, ҳалшо аҟны. Аспециалистцәа шәыӡбахә сара ишсаҳауа. Ҳаԥхьаҟагьы сгәы иаанагоит убысҵәҟьа шәус нашәыгӡалап ҳәа. Ҳәара аҭахума, акадрқәа рганахьала ауадаҩрақәа шәымоуп, сара издыруеит, нас аамҭа цацыԥхьаӡа ари жәытәтәи ҳара, сара сықәлацәа иҵегьы ҳаиҳабацәоу, сеиҳабацәоугьы аус руеит. Урҭ ргәабзиарагьы рацәак ушьҭа имариаӡам, нас ҳаԥхьаҟа, аха убри акадрқәа ртәы аӡбара уи зынӡаск хазы ҳалацәажәар акәхоит. Жәаҳәарада, имаҷым аветеринартә усбарҭа аусзуҩцәа руалԥшьа анагӡараан ирԥыло ауадаҩрақәа. Иҟоуп дара игәарҭо аобиектқәа рыԥшәмацәа ишахәҭам ианрыдыркыло, акрыфарҭа, аџьармыкьақәа, акәац-лыхқәа ирҭиуа аалыҵ ахаҭабзиара уҳәа ирго анализқәа ирыбзоураны ауаҩы игәабзиара иаԥырхаго акрыҟазар, иаанкылахоит. Аиԥылараҿы иҳәан, араионқәа рҿы ишырацәахаз абгақәа, урҭ иҟарҵо аԥхасҭа есыҽны иацлоит, аха ааха зауа арахә иаразнак рыхәышәтәра иалагоит, аха абжеиҳан ирзеиқәырхо маҷуп. Араион ахадацәеи дареи еимаданы ари азҵаара еицырыӡбозароуп, ҳара ҳамч ақәхаӡом, рҳәон аветеринарцәа. Иашоуп, абгақәа ҳҟынгьы даара положениеқәа цәгьоуп, уи зехьынџьара ақыҭа цыԥхьаӡа агород аҟны абгақәа ныҟәоит, есымша ателефон иасуеит, ҳцоит, даже ҳацхраауеит, иаҳӡахуеит, егьырҭ иԥсқәоугьы ҟалоит, избанзар рхаԥыцқәа ари абгақәа даара иадӷәӷәа рымоуп. Егьыс ашьра аганахьала, нас, аӡәык-ҩыџьагьы ишәарыцақәа, уа акык-ҩбак рышьуеит, мамзар ус официально абас ицо, иршьуа, егьиуа, нас, уи изы ҳа ҳҟны 25 шықәса иаҟаҳҵаз, нас, абри агәырқәа еиҳарак ҳа ҳҟны, нас, уи зехьынџьара Аԥсны абри аимкар, ипастериоз ҳәа иоуп, убри есымша ианаамҭоу апрель, маи азыҳәан ҳалагоит агәырқәа аҟаҵара. Ну, убри азыҳәаны сынтәа даара имаҷуп ачымазарақәа, нас, абри аимкар, ипастериоз, избанзар, иахьаҟало сразу ҳцоит, акәша-мыкәша ақыҭақәа рҟын, абас ҳцоит, убри азыҳәаны хәыҷык аҽаанкылара иаҿуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ахаангьы иҟоуп, иҟалоит уи ачымазара. Егьыс абри акәытқәа рчымазарагьы ҵыԥх иҟан, ирацәаҩны иҟаны, хар ҳамаӡам, 3000 рҟынӡа агәырқәагьы ҟаҳҵеит, аха абыржәы ҭагалан хәыҷык рҽаанкылан иҟоуп. Араионқәа зегьы рҿы ирымоу апроблемақәа еиԥшуп. Аиҳарак зегьы зыргәамҵуа агадырқәа рзымхара ауп. Ари азанааҭ алызхуа рхыԥхьаӡара зынӡаск имаҷхеит. Аԥхьаҟа уи аныӡбамха, аҭагылазаашьа уадаҩхеит, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан иҳәеит ари азҵаара ахаҵгылара шаҭатәу. Аветеринар изанааҭ арахә рыхәышәтәра мацара акәӡам, дара рнапы иану рацәоуп ҳтәыла ауааԥсыра ргәабзиара аԥырхага амҭаразы. Акадртә зҵаара ҳаӡбароуп, иҳәеит иара. Хотелось бы чуть-чуть энтузиазма, патриотизма, как бы вот как молодёжь привлечь к этому, Роман Владимирович. Давайте общими усилиями как-то будем над этим работать, чтобы у нас что-то получилось. Что касается поступления, давайте помимо Россотрудничества, да, может, как-то по другой линии будем, и президента попросим, и премьер-министра попросим, чтобы посодействовали поступлению. Если есть желающие, да, то давайте, абитуриенты, если есть, как-то будем привлекать их и займёмся этим. Аиԥылара иалахәыз араионқәа аветеринартә усбарҭақәа рҳақьым хадацәа русуратәы иазааҭгылеит, хәҭа-хәҭала еилдыргеит ирымоу ауадаҩрақәа рызҵаара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.